Тааттаҕа үлэлээн элбэх оҕону дуобакка уһуйбут СССР спордун маастара, дуобакка аан дойду чөмпүйүөнэ, билигин Мэҥэ Хаҥалас улууһун Мэлдьэхси оскуолатыгар үлэлиир Василий Куприянов бэс ыйын 10-18 күннэригэр Ытык Күөлгэ оҕолорго дуобат лааҕырын үлэлэттэ. Манна дууматынан үлүһүйэр 10 оҕо сырытта. Лааҕыр кэмигэр тренер Василий Васильевич оҕолор уонна улахан дьон кыттыылаах үс күрэхтэһиини тэрийэн ыытта. Кини тэринэ маннык хабааннаах көрсүүлэргэ оҕолор сайдаллар, дуобат араас албастарыгар түргэнник толкуйдуурга үөрэнэллэр. Итиннэ лааҕыр иитиллээччилэртэн биирдэстэрэ Оливия Сартаева бэс ыйын 23 күнүгэр Казахстан Астана куоратыгар саҕаланар аан дойду кубогар кыттыаҕа. Саха сирин номоххо киирбит улуу дуосеттара Гаврил Колесов, Василий Кычкин, Николай Кычкин бары ити бу ытык күөлтэн тахсыбыттара. Сүүс харахтаах дуобакка аан дойду кубогар күрэхтэһэ барабыт. Онно 50 илдьэбин. Мантан Ытык Күөлтэн Сартаева Оливия 11-дэргэ диэри ааттаах кыргыттарга кыттыаҕа уонна икки оҕо Мэлдьэхтиттэн барыахтара, биир оҕо Аллараа Бэстээхтэн, биир оҕо Дьокуускайтан.